Швыщымта бзита, хвду зсагӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Хӏреспублика Къральыгӏва абаза театр анхагӏвчва адраматург Лакербай Михаил йгӏахӏвахрала йдрахӏазырыз аргылчӏв «Асас» Москва къала театр «Луны» апны йгӏадырбатӏ. Къарча-Черкес асквшы 100 йазынархата йакӏвшуз агастроль-тур агӏахъвмарыгӏвчвала хӏварата йгӏарланацӏаз йгӏаквчважвитӏ йащтагӏайуа хӏсюжет. 40 дакъикъакӏ йнадзауа ари аргылчӏв джьащахъва йгӏацӏанакӏуа, ащхъа бзазагӏвчва йанакӏвызлакӏгьи асас хвду шйыквырцӏуз тшгӏадрайгвуз акӏвапӏ. Ари йахъазымкӏва араъа йгӏаквчважвитӏ хӏапхъанчӏвиква рыхъаз ащахахра цӏас анардзара магӏны ду шамаз. Агача Эльдар йпьеса апны ауи абгата йгӏарбапӏ. Ари студент сапхьауата зны рахӏагьи айшыста йсыргылын. Москва хӏцуштӏ, йгьиуаштӏ анырхӏа, арса ласыта ацӏабырг шусхӏвапӏта ласыта закӏ чпара атахъын. Рахӏа ласыта ажваква мачӏта, рахӏа йсзауацӏыхуашта срылапшын йсымакваз, сзычпушыз шызбаз мчыбжьыкӏла, мчыбжьыкӏи бжаки, ауи акӏвын заманта йсымаз. Ари гӏалсхын ауи акӏвпӏ. Хӏызту азаманла йщаквгылу ахъыхчара хабзаквала атеатр апещ 45% ракӏвын йчӏваз. Ауасазтӏхӏва, ауат зымгӏва йапшым алахӏвараквала йырчвыта агӏахъвмарра ахъа уалагата ацӏыхъвадза йапшытӏ. Аргылчӏв Москва къала абзазагӏвчва йырхъазымкӏва, ауаъа йту абазаква хӏдиаспори Апсны Республика йауата ауаъа йбзазауа хӏайщчваква рщардагӏвгьи апшырныс рылшатӏ. Ауат зымгӏва атеатр анхагӏвчва ргӏахъвмарра швабыж йарыразтӏ. Ацӏабырг схӏвапӏта, азал ауацӏа шванцӏышв сгӏвыз угӏвун, ауи швабыжта йбзипӏ, йджьащахъвапӏ, апшыгӏвчва йрыма джьащахъвапӏ. Ауаса йандаушву азал ауацӏа. Совет Федерации ртшхъвага «Благодарность» зырхӏвауа хӏквнадыргатӏ, швабыж йхӏгвапхатӏ. Уадыргӏвана йгӏахӏпшӏалаз театр «Луна» акӏвынта выступать йгӏахӏчпуз, ауат рунашвачпагӏвгьи рколлективгьи, ауат рахьыла йгӏатыцӏуатагьи ауатгьи ртшхъвага хӏквнадыргалтӏ. Йхӏгвапхатӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Йхӏтахъыпӏ хӏапхъахькӏьалагьи ужвыгьи хӏзыцауата, ауи апш лшара хӏымата йхӏыргылквауа хӏыргылчӏвква ари хӏа хӏреспублика акӏвымкӏвагьи йапшым ареспубликаква йхӏзыгауата, хӏкъраль аквта акӏвызтынгьи, Москва акӏвызтынгьи зымгӏвадзугьи йырбауата. Аджьбакь Анжела, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Цӏыпх айгӏайра ду йахъыцӏуаз асквш 75 йазынархата нхара щарда акӏвшатӏ. Ауат йрыуа закӏыз айгӏайра апхьара сахӏатква зхьзыз аметодика гӏахъвыцраквала ауагӏахъа анкъвакъвра арегионал хъвы апны дапхъагылагӏвхатӏ Абаза район Албыргӏан кыт апхьарта абаза бызшвали литературали рыпхьагӏв Меремкъвыль Мадина. Зъачӏвагӏа асабиква зцри абаза бызшва бзидздза йызбауа Меремкъвыль Мадина лъачӏвагӏадырра гӏалырцӏабыргуата айгӏайра апхьара сахӏатква хӏва зхьзыз анкъвакъвра хӏреспубликала йакӏвшуз ахъвы «Цри бызшвала йагъьу апхьара сахӏат» номинация апны дахьта тшгӏалырбатӏ, диплом гӏалквнадыргатӏ. Россия ауацӏала айгӏайра йазынархата сынчӏва йахъыцӏуа асквш 75 йазынархата анкъвакъвра акӏвшун, «Урок Победы» хӏва йахьзын ауи. Ауи йазынархата сара апхьара сахӏат литературала йхвбахауа класс апны, цӏыпх ауат ракӏвынта йсымаз, Мыхц Кьарим йуыса «Ани апи» хӏва хӏапхьун. Ауи йазынархата анкъвакъвра ахъазла апхьара сахӏат литературала йансыргӏалын, ауи сщтитӏ анкъвакъвра салалра ахъазла. Ужвы азаман апны апхьара сахӏат акӏвыршара ахъазла агӏамальква щардапӏ арыпхьагӏв йыхъазла, йгӏаурысабапуаш хӏылшараква щардапӏ, уарадызтынгьи, презентациягьи, датшазтынгьи. Апхьара сахӏат апны «Труженики тыла» хӏва айсра гӏанайсквазгьи хӏымапӏта. Ауаса йгӏаурысабапквуш щардапӏта, рыцӏа джьащахъвата йшызбуз апшта йансыргӏалыз апхьара сахӏат сщтин. Ареспублика апны йапхъахауа гыларта гӏатнагатӏ, саргьи сайгвыргъьитӏ. Арыпхьагӏв гвымчӏва лынхара шлырбзиуаш, джьащахъваракӏ шалалцӏуш дащтата йадылгалитӏ, йгьи ауи акӏвапӏ лшарата йызчпауа ари йапшу агӏатгараква рзынадзара. Нхара асабиква хӏанрыдынхалу рыцӏа йшайхьуш, рыцӏа йшджьащахъвахуш хӏащтапӏ. Акъральла анкъвакъвра ауи ма йгӏамдзаскӏва, араъа апхъагылара ангӏатнага сынхара апхьарасахӏат шабгаз урышвла йатахӏкӏхын ауаъа йхӏщтихтӏ. Меримкъвыл Мадина хӏапхъахькӏьалагьи адахӏвраква лзыхӏтахъпӏ. Хуна Фатима, Токов Рашид, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва щыбжьан Къарча-Черкес Республика ауацӏала ахӏауа ахӏпхара 4 градускӏла йбгъалуаштӏ, ацӏх 9 градускӏла, апша аласра секундкӏ ауацӏала метра 7 йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 10 градускӏла йбгъалуаштӏ, апша аласра секундкӏ ауацӏала метракӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Черкесск апны ахӏауа апхара тшынла градускӏла йбгъалуаштӏ, ацӏх 8 градускӏла, апша аласра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Всё, что вас радует, обязательно будет. С кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,5% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Абаза муниципал район ауагӏа нхартала йадгалрала аквта апны нхарта гӏаурала апшгӏара апны баргвыра йанйауа ауагӏа цхърагӏара рзыгӏандыршитӏ. Йапшым апрограммаквала ръачӏвагӏдырра йаладырхӏарныс апхьара йырщтийитӏ, психология цхърагӏара йазыпшу йддрадзитӏ. Йбаргвыз йалачпаз асквш 2020 апны ауагӏа ауи апш цхърагӏара рахӏагьи йазыбжан. Асквш 2020 нхарта змам уагӏа 1500 зылапш йыцӏаз ари аквта йаназаману арайон абзазагӏвчва йхвиту нхара тыпта йаъаквула ахабар ддрадзитӏ, йапшым анархъага программаква йрыхьадыргӏвазитӏ, нхартата йчӏву рпхьадзара йалрымцӏаскӏва хӏреспубликала, хӏкъральла нхара тыпта йаъакву йахьадыргӏвазитӏ. Йбергьыльу ашвхӏаусыгӏваква йдырбаргвыз йагӏвсыз асквш апынгьи ари аквта анхагӏвчва уыс рщардан. Цӏыпх асквш ауагӏа рыхъаз зымгӏва швабыжта йхӏалъан, хӏа хӏыхъазгьи тӏакӏв йгьмирамызтӏ, напряжённата хӏынхатӏ, чвгьата, хӏуагӏагьи щардан, но ауагӏа бзита хӏырцхърагӏатӏ, бзита рпособияква йаладырхӏатӏ, хынзыкь, хынзыкь, дасу ацӏайква йрыквшватӏ, хгӏвы змазгьи ахыгӏвргьи ауасамцара йнарыквшвалун, дара анчваква, абачваквагьи харта йгӏакъвыцӏхкваз по 12 130 рыквшватӏ, йнымхазгьи 4000 рыквшвун. Асквш йгылан ауасамцара анхарта йалахӏыргазгьи щардагӏвыпӏ, аполиклиника гӏвыджь оборудовать рзырчпан место, йалахӏыргатӏ инвалид группа змакваз, самозанятость хӏйыцхърагӏатӏ, теплица гӏахъитӏуанта ачкӏвын ахчала хӏйыцхърагӏатӏ, учёба, ну, университет, институт йгӏалгазгьи стажировка йхӏщтитӏ, ауатлагьи хӏырцхърагӏатӏ, ауаъагьи йгӏарнаттӏ ахча тӏакӏв, даргьи опыт набирать рчпатӏ, гӏвба-гӏвба мзыла йынхатӏ. Йагӏвсыз асквшгьи йгӏаталыз апынгьи ари аквта анхагӏвчва ауагӏа айхӏара хъарачӏвыла йрыдынхалитӏ. Ауагӏа йызгӏайуаз гӏайуан, а так портал «Работа в России» хӏва йхӏымапӏта, ауи йгӏатадрышвуан азаявленияква, и обрабатывать хӏчпунта учёт йхӏыргылуан. Ужвыгьи ауи акӏвпӏ хӏшынхауа. Ауагӏа ауи апш дукӏ гьгӏахӏымрагӏапсатӏ йгӏагӏдуамцара. Йгӏатагӏжьыз асквшгьи ари азаман гымха бзирахарныс хӏазызпшитӏ. И ужвыгьи ауагӏа асайт йгӏатазрышвква ужвыгьи хӏырцхърагӏитӏ. Йшхӏлъакӏьу апш ауагӏа хӏырцхърагӏуштӏ. Хуна Фатима, Токов Рашид, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏреспублика культурала аминистерство йгьи Даур Аслан йыхьыз нкъвызгауа азъазарали культурали аколледж анхагӏвчва рацкӏрала Къарча-Черкес ауацӏала анкъвакъвра «Асквш 2020 аталант» акӏвдыршитӏ. Ауи йапхъахауа ахъвы апны Абаза район ауацӏала дапхъагылагӏвхатӏ Йынджьыгь-Чкӏвын кыт абзазагӏв Быджь Назир. Аршӏыйара зща йалу ачкӏвын Быджь Назир йыхьыз зныкӏ йшвгӏахьазапӏ. Апхьарта дапхьаркӏвауата ауи атеатр анхагӏвчва дрыцта аргылчӏвква рпны йапшым атурасквала дгӏахъвмаруан. Атеатри аршӏыйари йазйымаз абзибара йгӏалцӏла Назир Черкес къала йтагылу Даур Аслан йыхьыз нкъвызгауа азъазарали культурали аколледж дыцӏалырныс мурад йчпатӏ. Ужвы ауи йыгӏвбахауа акурс дапхьитӏ. Анкъвакъвра шакӏвшушыз ахабаргьи ачкӏвын апхьарта даъата акытла дшцахуаз акӏвпӏ йшидыр. Сталтӏ Инстаграм рсайтгьи, сапхьатӏ анкъвакъвра йшаъу йара, йущира атахъу, сапхьан сгӏатыцӏхтӏ, йгьстахъым схӏватӏ, йауыпӏ, йгьсычпушым схӏватӏ. Гӏвана сатазхъвыцхын, йара ачӏва сапшыпӏ схӏватӏ. Уысагьи йсыман зынгьи сампхьауата. Ауаса чвгьата йстахъын сапхьауата, щта йа сценакӏ сгӏаквылта. Йара ани уасагьи сгӏапхьапӏ, анаъагьи салалпӏ схӏван, агӏвба сырцатӏ. Ауаса йгӏалсхызгьи Муса Джалиль йуыс акӏвпӏ, «Варварство» акӏвпӏ йгӏалсхыз. 3 дакъикъакӏ йцитӏ авидео, а йара дакъикъакӏ хӏа йгӏаумщтин хӏва йырхӏватӏ. Срыхӏватӏ, ахпагьи гӏаташвыргыл схӏватӏ, йара йанцауа этот голосование, адакъикъа гӏаташвыргылхпӏ. Арайон ауацӏала йакӏвшуз анкъвакъвра апны Назир йапхъахауа агыларта гӏатигатӏ. Ауи йажваквала, ауи збзиру, ауыса дшгӏапхьаз згвапхаз апшыгӏвчва йгьи Абаза район абзазагӏвчва ракӏвапӏ. Аполуфинал даналашваз Быджь Назир йара-йара йалайцӏаз ауыса дгӏапхьахырныс щаквйыргылтӏ. Ауи анчваква йырзынархан. Ауаса уадыргӏвана полуфиналгьи щта уалалуаш йгьауарым хӏвама. Дагӏанагьи сазхъвыцхын, Абаза район ужвы са республика апны йырцырбара атахъыпӏ щта, рахӏа бзита, йхӏваща, ответственность ложится на твои плечи. Йубауа ауасхъангьи закӏ гӏасхъвыцхпӏ схӏватӏ. Рахӏа закӏ бзита, араса закӏ гӏасхъвыцпӏта, достойно представить йсчпапӏ схӏван. Йнагӏдзаз асхъангьи сазхъвыц-сазхъвыцын, уысакӏ сгӏапхьахьатӏ схӏватӏ. Йара анкъвакъвра йара талант года йаныцӏуа. Са сшазхъвыцуала, человек талантливый ауи йара закӏыта тагылата гьакӏвым йшаъу, анаъагьи ариъагьи шабгу йзычпитӏ. Щта уысакӏ сгӏапхьазтын схӏватӏ, суыса згӏвыз сгӏапхьахпӏ, йызгӏвыпӏта сгӏапхьахпӏ схӏван. Уысакӏ сыман анчва йылзынархата, ауи сгӏапхьатӏ. «Асквш 2020 аталант» зхьзу анкъвакъвра аполуфинал этап ари амчыбыжь йакӏвшатӏ. Ауаса агӏарбараквагьи гӏадымрыбергьыльстӏ. Хӏгвыгъитӏ лшарала йырчву ачкӏвын Быджь Назир афинал йалашвуш рсатыр дшалапхьадзазлуш. Аджьбакь Анжела, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква Лейлон атра лхӏыргитӏ, сара Хъвына Фатима бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа пщашадза.